Hmo no peb ua quas nyab kub hnyiab na. Peb quas nyab kub hnyiab os. Kuv tus niam laus ua lawv quas nyuj na, lawv quas nyuj ntawm no. Es peb ua quas nyab kub hnyiab, peb lab ob kam las kais sab kawg li tsaus ntuj no. Ciaj loj tiag tiag, qhov no twb yog ciaj tsis loj, tas mas ciaj loj tshaj plaws li. Xa peb tuaj daws nyuj tsis thaj li os, nyuj, muab nyuj tso nyuj, peb muab nyuj tav nyuj khiav mus nyob sab tod tas lawm. Nyuj twb yuav luag tuag, nyuj tsis tau tawm os. Koj txiv hluas los daws laj kab, lawv tsis tawm li cov nyuj no na. Yog txiv hluas tsis nyob ces wb ces ntshai wb nqa txua tuaj tsoo tom no. Ntuj, twb mus tsis tau kev li koj niam. Niam nco nqa txua tuaj tsoo xyov. Tus plawv tsis muaj zog ces tsis pw ntov mas nws tuaj tom no. Kuv tseem yog cov plawv muaj muaj zog, ces kuv tawm ces tuaj kuv tawm tsis tau li kuv. Ua nyab kub hnyiab nyuj kub tag. Nplog ruam ntawd tuaj hlawv. Niam nplog ruam na, tais huab ruam, tais huab hlawv quav nyuj na. Ntuj, koj txiv hluas mas ceev li ceev mas, wb niam tub es twb pom nws tsis tseeb na. Tos nco twb yog nws twb los daws tau nyuj pem no ntau tawm. Es koj nyuam qhuav tuaj txog ntawd, wb nyuam qhuav cab xais ntawd na, koj nyuam qhuav cab xais ntawd na, es koj twb yuav vau ntawd na. Koj hais tais huab, tais huab, yog kuv phaub tsis nyob mas. Yog kuv phaub tsis nyob mas cia dab xais tus nyuj mas khi ntawm no tuag mas. Dab xais quj lug los nram tsev tuaj. Yam txiv hluas hais yog nyuj tseem kub hnyiab. Nyuj tseem kub hnyiab ces yam koj txiv hluas hais os, so nra khiav ntej xwb. Txaus ntshai heev li os, cua hlob, cua hlob tshaj plaws li. Lawv quav nyuj, lawv quav nyuj thiab lawv ua nyab nplej xyaw, twb muab tua tab sis tsis tau tuag, cua loj hlob thiab ntshai nyuj tsuj mus kub rau quav nyab no. Cov quav nyab no peb twb yuav los pub nyuj na, kub hnyiab tag cov quav nyab no. Kub hnyiab tag, cia loj tiag tiag, qhov no twb yog tuag lawm, cia tsis loj twb kub yuav tas. Os, ces koj tsis tua niag ntoo ntawd, koj niag ntoo sab tom no tseem cig cig os. Niag ntoo pem koj na, niag koj pem koj, koj txhob mus tuav. Thiab tom no tseem cig cig. Dab xais twb kuv khuv xim peb twb tsis tshua muab pub nyuj kiag os. Peb tias tsam ib leeg nyuj tas. Phaj nyuj dub mas tsis tshua txhiab os, tab sis phaj nyuj liab mas yeej txhiab kawg. Cua hlob mus no mos. Thauj cua thiaj ua lub tsev ntawd haj yam cua hlob hauv wb tsev mas cua hlob na. Cua hlob wb lub tsev mas cua co kawg xav na. Thiab wb cov kab npoob xav mas cua hlob nws tsa kiag cua ntaug kiag nram qab nram koog no rau. Wb lub tsev ua ntawd ho. Wb lub tsev ua li ntawd thiaj. Koj xav kha seeb lug no koj xav na, ces tsis tsaug cua na. Qhov ntawm no ces txhua xyoo tuaj los nag dej loj mus cas qhov no dej tsis nyab qhov no. Nyab puag ncig tej liaj no nyab tag li, qhov no tsis nyab. Los niam tais los dej nyab thiab, thaum ntawd dej nyab, dej nyab kiag los rau lawm tej qhov rooj tag li niam tais lawv thiaj khiav. Yog nplog mas peb muab nplog. Ua xyov yuav cas cov dej ko thiaj kub tau lub pawg no tuag ntshe hmo no haj tsis tau pw. Tab sis yuav ntev mus cas nws mam ciaj tas, tshuav ntau li ntau hauv na. Txiv cov txiag ntoo thauj pem tsev tuaj zoo zoo ntawd. Kuv txiv cov txiag ntoo ntawd kuv txiv kom rhuav tuaj nkawd thauj los nkawd muab zais zoo zoo paj xeeb nkuam thiaj tsis khuav ho. Kuv txiv mas kuv khuv xim. Koj tsis pom lub nkauj nyuj lub ntawm koj los? No na, ib txwm puag thaum niam loj lawv tseem nyob los xwb peb pub pub nyuj no.